Mpikisano unabusidwa pakati pa oyimba awiri aku Malawi amene ndi Namadingo ndi Onesimus mzaka zapitazo. Mafanzi anthu awiriwa anayamba kumawafaniza kuti Dolo Ndani pakati pa oyimba awiriwa, ndipo izi zinausa chenjerere pakati pa oyimba awiri amenewa ndi kuyamba chinkulirano kuti mwa awiriwa Dolo Ndani. Izi zinayamba mchaka cha 2019-2020. Mu nthawi imeneyi Namadingo anayaka moto kwambiri, ndipo Namadingo analonjeza Amalawi kuti iyeyo azawina Grammy Awards mchaka cha 2022, ndipo iyeyo analengeza mu 2021 kuti iyeyo azawinapo Grammy Award zimene zinakanika. Ndipo zimenezi zinali mzaka zimene Namadingo ankatulusa nyimbo back to back ndipo anayaka moto, ndipo iyeyo anatulusanso nyimbo za ziyankhulo zosiyanasiyana m'maiko osiyanasiyana zimene cholinga chake zinali zofuna kuboleza m'maiko osiyanasiyana. Inalinso nthawi yomweyi imene anaboleza mdziko la Zambia kumene anatenthanso kwambiri. Iyeyo anali Malawi oyamba mdziko la Zambia komanso mdziko la Malawi Facebook page yake kufika 1 million followers. Mu nthawi imene ankafaniziridwa ndi Onesimus nthawi imeneyi anali akutulusa nyimbo pang'ono pamene chidwi cha Namadingo chonse chinalipo wina Grammy Awards kapena BET Awards. Pang'ono Onesimus mu 2024 anazatulusapo nyimbo ya Controller imene inayaka moto kwambiri ndipo inagwedeza maiko osiyanasiyana mu Africa. Nyimboyi inampangisa kupangidwa nominate mu awards imene imatchedwa kuti Afrima Awards, ndipo Onesimus anachitidwa nominate mu Afrima Awards ngati Best Male Artist. Mu kategori imeneyi munali Yo Maps waku Zambia, oyimba wathu waku Malawi amene ndi Onesimus ndi oyimba angapo amene anachitidwa pa Best Male Artist amene imachitikira mdziko la Nigeria. Komanoko Afrima Awards imene inaliko pa 4 mwezi wa August mchaka cha 2024 ku Nigeria. Atapita Onesimus anakawina award imene kugonjesa oyimba amaiko osiyanasiyana amene anachita nominated pa Best Male Award. Zimenezi zinachitika chifukwa cha nyimbo ya Controller. Pakupita kwa nthawi mwezi wa August, Best Male Artist mu Hapa Awards ya mdziko la Tanzania. Pamenepa panali Onesimus waku Malawi komanso panali oyimba ambiri aku Tanzania ndi maiko amu East Africa, komanso kuphatikizapo panali Harmonizer waku Tanzania. Komano ku Hapa Awards ya ku Tanzania Onesimus anakawina ngati Best Male Artist ndi kutenga trophy kumeneko. Ulendo umene Onesimus anakawina Afrima anakumanako ndi oyimba dzina lake ndi Joboy amene anachita naye chidwi kwambiri, ndipo atafotokoza kuti Onesimus amachokera ku Malawi pambuyo pofunsidwa ndi Joboy anazipereka kuti achite nawo remix nyimbo yake ya Controller. Joboy anazipereka motero. Nyimbo imeneyi inatuluka pa 16 August mchaka cha 2024. Mu nthawi imeneyi atapita ku Tanzania anakakumana nayenso oyimba dzina lake Mario, oyimba amene ndi Dolo waku Tanzania komanso East Africa. Mario anazamupempha Onesimus kuti apange naye kolabo. Izi zinabwera pambuyo pakuchita naye chidwi pa nthawi imene anapita ku Hapa Awards. Nyimbo yake ya Controller yachitidwa nominating ngati Best Song of the Year. Imene ndi Mwa Award imene ndi ya maiko osiyanasiyana. Nyimbo ya Controller yachitidwa nominate imene muli oyimba amene yachitidwa nominate mu kategori imene ngati Besale waku Zimbabwe, Onesimus waku Malawi, Yellow Mahero waku Ivory Coast, Yo Maps waku Zambia, Portable waku Nigeria, komanso pali Rich Bize waku Zambia, pali Mauwa Sama waku Tanzania. Oyimba onsewa kukapikisana ndi Onesimus pa nyimbo ya Controller, amene wakupikisana nawo pa nyimbo ya Controller imene malizasi yake tikhati kukupasirani. Zimene zikuonesa kuti Onesimus kwa panopa wafika pa hot
apapa sitikudziwa kuti ulendo wa Onesimus pamayimbidwe ukupita kuti. Zikupereka chiyembekezo kuti mwina mwake akhoza kuboleza pa international level. Komanso sitikudziwa kuti Namadingo amene wakhala rival wa Onesimus sitikudziwa kuti sogolo lake litha bwanji. Mwina tidikirebe kuti kapena mwina Namadingo akudikirira kuti adzatiwinire Grammy Awards imene wakhala akuti lonjeza kuti azatibweresera kuno ku Malawi. Aliyense ali chero kuti awiriwa sogolo lawo la mayimbidwe kuti afike pa international zikhala motani. Umu ndi mmene zilili. Komano mwina ndikumazifunsa funso lakuti inde zimatero choncho koma zimavuta pati kuti tikhale ndi oyimba wa international ku Malawi. Mavideo awiri amene ali pa screen wa akuyankha funso limene tikaonane kumeneko in 3 seconds. Let's go.